Assalamu alaikum warahmatullah. Welcome to Rohingya Online Education. Aijja de asé direct indirect or areggúa sebot loiyaré házir óiyi. Ibá mare de asé note 3. Note 3 mare ki hoódde sai. Some words of time expression. Some words of time expression and place expression are changed if the reporting verb is in the past tense. Some words of time expression. Kessú word ókkol time ore zahir goré de, ar zahare zahir goré de hín ókkol de asé bodoli zagói, zodi reporting speech zodi past tense dóito gile, past tense ot bodoli fela foré de eriya, mane past tense ot bodoli felaile. Toi kessú time ot de, mane kessú time ore zahir goré de, ar zahare zahir goré de word ókkol de asé reporting speech or reporting verb zodi past tense dóito gile bodole. Ki ki bodole hoilé, foila sátot direct or mazé now tákile híba de asé then boni zagói. Now táke dóito gile then boni zagói, ehón baade. Ago dóito gile before boni zagói, yar agottú. Today hín hoilé that day, hédin. Tonight, aijja. That night, hé raitta. Tomorrow, aiyédde háilla. The next day, aiyédde háilla. Baade yesterday, giyé de háilla. The previous day, giyé de háilla. Mane e word eçá gottí asé de hín de asé ondila boni zaibói. Baade last night óile the previous night, here óile there, hence óile thence, this óile that, these óile those, thus óile that way, baade thus óile so, baade come ólla go. Iín de asé aibó. Toi inore añára example loi loiyaré hoçé hoçé estemal óde añára híndilla saiyum. Agottú añára hoggúa example sai. Añára de asé foila sátot simple present tense, simple present tense loi dóra ekkuare baruwa tense asé, baruwar sai zaiyum, aró eçé ki ki zoruri ókkol asé, añára de asé incállah híno sai zaiyum. Toi example, ibá óilde simple present tense. Simple present tense mane foila sátot zibá Kamal said asé, said hoódde íba de asé reporting verb, híba no. Ó zibá do asé, híba de asé simple present tense ódde. Simple present tense or do hoódde híba. Toi Kamal said, "I do my homework." Kamale hoódde, mane Kamale hoódde, Kamale hoóilde, mane aññí de asé ki añár homework gorí. Kamale hoóilde aññí de asé añár homework gorí. Toi indirect mazé ibáre bodolite hondilla gorá foribó hoilé, Kamal said that, Kamale hoóilde, aññí hoiyé de híba, híte hoóilde hotá híyan de asé, guánza guán bái goríyaré open inverted comma de close inverted comma mazé ainníle, kiyólla hoilé hotá híyan hítar galottú noillé de tolla. Yá hítar galottú noillé de hotá híyan ar zonore buzái dilam de, Kamale hoiyé de, mane aññí añár homework gín gorí. Yá añárttu buzái diya foré de ar zonore, Kamale hoiyé de híte bóle hítar homework gín goittó. Kiyólla hotá híte fúni baade ar motto hoóidde hotá hín. Kamale hoóilde, mane híte bóle hítar homework gín goittó. Kamal said that he, he golai di félaiyum aññí zahar mazé, baade did, ó my homework hoiyé de, his homework, his homework buli golai diyum, sorry, yián to work no, his homework. Baade mother said to her son, "I love you." Maye de asé híbar fuare hoiyé de, maye híbar fuaye hoiyé de, aññí tuáñre ador gorí, muhabbot gorí, mane fuare hoiyé de. Toi yá ki hoó foribó hoilé, mother said to her son that, maye de asé híbar fuare hoiyé de, she loved him. Híbaye bóle hítare muhabbot goré, híbaye hítare mane fuare. Harolla, ma hoóde íba de asé maiyafua de tolla, aññí zahar mazé she loi ainní, baade verb two to hámaká bodoli féla foribó, añára torika sailam de simple present tense óde íba past tense aidagói, to past tense loi ainní loved, baade him. You zahar mazé you hoóilde hítare hoóilde, añáráttu yá, añáráttu ar zonottú buzá forer, you hoóilde tuáñre hoiyé de, añáráttu hítare buli hoiyóre mane bodoli féla forer. Mother said to her son that she loved him. Baade number 3, the teacher told the children, "Don't get late." Maistore hoiyé de fuaingínore tuáñra diri no goijjó. Maistore hoiyé de fuaingínore tuáñra diri no goijjó. Añáráttu borabor the teacher, añáráttu ekkán saá foribó de, honó ekkán hotá hoilé yián ki mocora der, ki mana gorér, ki yián aros gorér, ki hotá yián fusár gorér. Toi íba báfiyaré nizor demak loiyaré mana gorér fán lagilé añára word mana gorér de íba estemal goijjúm, fusár gorér fán lagilé fusár gorér de íba estemal goijjúm, ask estemal goijjúm, forbid estemal goijjúm, request estemal goijjúm, advice der fán lagilé advice, mane advice ki goríyum, advice word íba estemal goríyum. Toi híndilla óile añára yiánor mazé hotá ziyán hoiyé híyan de asé ítararé mana goijjé diya. Mane tuáñra Deri nogoijjó, ar héen gorí tuáñr ítarare ekkán warning diyé dé, sorry. Ibá mana adda noóibo. The teacher warned the children. Warning diyé dé hotá híyan. The teacher warned, warn the children. Warn íba verb to diya foribó. The teacher warned the children. Maistor de asé fuaingínoré warning diyé not to get late. Not to get late. Toi añáráttu eçé de asé get hoó de ibáre verb to bana noforibó, past tense bana foré héen gorí faiyí uçé, kintu bana noforibó. Eçé kiyólla héen goillé añára foila sátor mazé zibá told asé, told híbare de asé añára warn banai félai diyé tolla, warned híba mare banai félai already tolla. Maistore warning dillé fuaingínoré deri nogoríbolla. Añára de asé endilla warning, tarfore order de dé, baade endilla request goré dé, baade fusár ló dé, baade advice de dé, hín de asé muúntu saiyúm, híba loi íba uggúa video banai saá foribó, kiyólla hín ekká gorí mockil mikká. Ar uggúa sai añára, Hashim said, "I am happy to be here." Hashime hoiyé dé aññí de asé eçé aiyaré kúci óiyi, mani eçé aiyaré kúci óiyi. Hashime héen hoiyé. Toi añáráttu ki hoilé, Hashim said that he was happy to be there. Hashime hoóilde, Hashim said that bóli hoiyére said hoó de ibá aní baade that uggúa lagai diyúm. Baade I am happy hoiyé de yíantu he was happy diyúm. Kiyólla past tense ana foredde tolla. He was happy to be, aññí eçé aiyaré kúci óiyi hoiyé de, añáráttu diya foredde híte bóle héçe aiyaré kúci óiye. Hashime hoiyé dé híte bóle héçe zaiyaré kúci óiye. Mani héçe óiyaré kúci óiye, mani héçe íte híyan giyé dé híyanolla kúci óiye. Toi añáráttu híndilla gorí aré bana foribó. Toi buzí faijjó bóli acá gorómor, ar buzí nofaró dé óite gile añáre comment goijjó, aññí de asé muúntu aró cúndor gorí explanation di faribán. Assalamu alaikum wa rahmatullah.